Así, siempre con buenas noticias. Damos inicio porque además somos jóvenes, sexys y todo el futuro está por delante en este apocalipsis zombie. Sí. Pero no vamos a hablar de todas esas cosas. O tal vez sí. O tal vez de repente podemos materializar al querido Alejo Balducci con sus pájaros tosiendo. Hablemos con el que sabe. No, lo conseguía Balducci. Ah. Pero bueno, dentro de la medida de lo posible, él hace imposibles. Y para eso lo tenemos aquí. Alejo querido, ¿cómo estás? Más joven y más sexy. Sin lugar a dudas. Se te nota en la, Sin lugar a dudas. Se te nota en la voz. En el color de la voz. Sí, es un color policromático, por así decirlo. Sí. Que es raro encontrar. Es difícil definir qué color mirar primero en una policromía. Pero pongámosle que están todos los colores y no hay ninguno. Me gustó esa pregunta. Es un poeta. ¿Qué color mirás primero en una policromía? ¿Qué color miras primero? El color de tu alma. El color esperanza. ¿Qué color es? ¿De qué color es la esperanza? Ah, Sí, dicen los que Diego no Torres saben que dice es verde. que es verde. No, pero no es verde. La esperanza Diego no es Torres verde. dice que es verde, pero Si lo ¿qué dice sabe Diego de la Torres. No, vida? y además, Diego Torres solo lo dice, pero lo escribió Coti. Sí. Porque esto es así. Unos saben decir y otros saben escribir. Tal Y cual. no es lo mismo el que dice que el que escribe. No. Salvo Tronconi que escribe y hace que se lo digan. Es verdad. También. Pero hoy estamos con pesadillas, ¿verdad? Sí. Y entonces las pesadillas tienen ese color blanquinegro que remite a los sueños, a lo onírico. El mundo de lo onírico es ausente de policromías. Y si nos remitimos a esa ausencia de policromía en blanco y negro, un daguerrotipo fue la primera foto de una mujer en blanco y negro. Ujú. Y no cualquier mujer. No cualquier mujer. ¿Qué mujer? Estoy hablando de Berta Ringer. Ustedes me dirán, ¿quién es Berta Ringer? Me sacaste la pregunta de la boca. ¿Quién es Berta Ringer? Bueno, Berta Ringer es una muchacha nacida en Alemania. O sea, es alemana. Sí, por parte de madre. Claro. Y por parte de padre también. O sea que por Pero- parte de madre es teutona y por parte de padre es germana. Alemán. Y así como es alemana, ella tenía muchas inquietudes, sobre todo de las intelectuales, pero en la Alemania de mediados del siglo XIX, una mujer que pensara no era bien vista. Ujú. El mundo no estaba concebido para las mujeres pensantes y por eso las anulaban y relegaban a un segundo plano. Pero Berta no se relegó ella a un segundo plano. Estudió por cuenta propia ingeniería mecánica y así conoció al joven Karl, quien sería su marido al poco tiempo, que era un inventor, tenía el loco berretín de crear una carrocería o un carruaje que por sus propios medios, sin ningún caballo o fuerza animal, se desplazara de un lugar a otro. Claro, Y lo que también pensó Henry. Lo que también pensó Henry, pero Karl lo pensó mucho tiempo antes. De hecho, patentó mucho tiempo antes que Henry Ford el primer Benz Motorwagen. Estoy hablando de Carl Benz, Claro. el tipo que diseñó el primer auto. Y estoy hablando de Berta Ringer, esposa de Benz, que allá por 1888 le dejó una notita a Karl.
que Una decía, notita. sí, me voy con los chicos a ver a la abuela. Ajá. La notita decía así, me voy con los chicos a ver a la abuela. Sí, la abuela vivía en la ciudad alemana de Pforzheim. No te Y sabría ella decir vivía- si le era lejos, Claro, estaba por cerca. preguntar lo mismo. Sí, y ella vivía en Mannheim. Unos 100, Ok. unos 100 kilómetros de distancia entre un lugar y el otro. Ah, bueno. Había que atravesar toda la selva negra. Qué Y entonces rico. Berta se subió a la invención de su marido y condujo el Benz Motorswagen desde Mannheim hasta Pforzheim. Ujú. Se convirtió, sin saberlo, o tal vez adrede, en la primera persona, y como no podía ser de otra forma, mujer, Sí. que realizó un viaje de más de 100 kilómetros en automóvil. La primer travesía de un auto en una ruta de más de 100 kilómetros fue la que realizó Berta Ringer, Sí. Berta Benz, La desde, Sí, desde Mannheim hasta Pforzheim. Balducci, la primera conductora. La primera conductora. Mira, vos, Vicky, te haces la pipiripi por conducir los viernes clase B. Condujo de Mannheim hasta... Hasta Pforzheim. Mirá, Mannheim, Pforzheim. y sin patalear. Sí, y casi sin parar en ninguna estación de servicio, porque claro, No había. en 1888 no había estaciones de servicio. Claro, no había la atalaya, no había nada. Una media Y lunita. acá, y acá la primer gran dificultad que tuvo que eludir nuestra querida Berta, a quien apodé la Jabru. ¿Cómo? Yo La estaba Jabru, Ah, la Jabru. la Jabru de los caminos. Pues imagínate, Vicky, Me imagino. la selva negra alemana, esos caminos agrícolas que eran surcados cada tanto por carretas Y por cazadores. que de repente fuera atravesado por un triciclo, el Benz Patent Motorwagen, Sí. que realizaba un ruido muy extraño con un motor a explosión ¿Cómo? que cada tanto humeaba y que no tenía caballos que lo tiraran, y sin embargo se desplazaba de un lugar a otro a una velocidad considerable. Algo nunca antes visto por la gente de la zona. Por nadie. Por nadie, Y además la gente de la zona era la que podía verlo porque estaba ahí, pero por nadie en el mundo. Conducido por una mujer, Claro. ¿sí?, que vestía un sombrero y una capa y llevaba a 2 niños, a sus 2 hijos, hacia la casa de su abuela. Claramente mucha gente pensó que se trataba de una bruja que atravesaba los caminos, y así es como yo la apodé, la bruja de los caminos, Claro. o la Jabru, Berta Benz, la primera conductora, y tenemos que decirlo así con todas las letras y no en lenguaje inclusivo, la primera conductora de la historia del automóvil. Hermoso, hermoso. Para Una pregunta técnica, Balducci. Sí, ¿El coche tenía bocina? no. Tenía muy una buena campana que el hijo mayor de Berta hacía sonar cada tanto, y el hijo menor gritaba: Parmón, correte! ¿Cómo? ¿Cómo? ¿Cómo gritaba? Sí, sí. Parmón, correte! Porque si alguno se atravesaba en el camino, había que correrlo de alguna manera,
y si hacía caso omiso al motor de explosión o a la campanilla, el hijo menor de Berta le gritaba: Parmón, correte! ¿Correte es un término alemán o es correte de dale, guarda que venimos? No. Guarda que venimos. Lo decía en alemán claramente, Ah. pero no lo quiero decir para no humillar. Claro. Tenés razón, Balducci. Cuando tenés razón, tenés razón. Y cuando no, tenés razón. Sí. Creo que era Richard el que gritaba Parmón, correte, mientras que Eugene Tocaba la campana. tocaba la campana. Qué lindo. Vicky se pregunta cuál es la pesadilla. La de la brujita. La de la bruja. La de la bruja. Imagínate ves eso por primera vez en tu vida. Sí, no, me muero. Una curiosidad que tiene la industria automotriz: no existen marcas de vehículos femeninas. ¿Sí? Ningún vehículo, ¿sí? ¿Qué? Tiene el nombre de una mujer o que se asocie con lo femenino, excepto ¿Mercedes? justamente Claro, la Mercedes. Ah, bien, Claro. bien. Viste, La me di Mercedes cuenta yo también. que no debe su nombre, ¿sí?, a la fusión. O sea que me acabas de arruinar la noche, voy a estar todo el tiempo ahora pensando marcas de vehículos. Pensá cualquier marca de vehículo, ninguna tiene el nombre de una mujer. De autos. Motos sí hay. La única que tiene un nombre femenino es Mercedes-Benz, que, como decía, Benz es el nombre de Carl y el apellido en realidad de Carl Benz, el marido de Berta. Y Mercedes no es otra que la Jelinek. No, ¿qué? ¿Qué? ¿Cómo te volantazo Este giro. recién? Sí, Mercedes Jelinek era la hija del dueño de la Daimler. Ah, pensé que ya estábamos dejando a tu criterio todo como hablando de cualquier Sí, otra cosa. Yo también. Sí, por eso yo quiero dejarlo a tu criterio esto, pero fíjate que una de las marcas automotrices más importantes de Alemania y del mundo, que es la única en todo el planeta que tiene un nombre femenino, donde las pioneras del automovilismo hacen su presencia y son claramente mujeres, debe su nombre a otra persona no más que Jelinek. Mercedes Adrián Manuela Ramona von Beigli, conocida como Mercedes Jelinek, hija de Emil Jelinek, dueño de la marca Daimler, que cuando la Benz estuvo en mala situación económica, se fusionaron la Daimler y la Benz, y le puso el nombre de su hija, Mercedes Jelinek, a la nueva empresa que surgió, y es la Mercedes-Benz. Tremendo. La marca de autos conocida. Decime si no es una pesadilla el haber tardado tanto tiempo en poner a las mujeres en la historia del automovilismo en donde merecen estar. Sí, algo que en el presente no ocurre. No. Año 2020, ¿eh? No. Y han pasado más de 140 años, de 130 años, y todavía estamos en veremos. Sí, no hay ninguna competencia de automovilismo que tenga a las mujeres como protagonistas a nivel, digamos, masivo. En todo el planeta. Compitiendo de igual a igual Sí, que de hecho, con los hombres. Otra cosa, de hecho podrían tranquilamente competir en el mismo certamen o competencia. Sí, porque no es una cuestión de género el conducir. Claramente. Muy bien, Balducci aleccionador. Hoy la verdad que me quedé mucho en silencio, más de lo habitual, porque no sabía casi nada de toda esta historia, debo reconocerlo.
Nada, Diego, no así sabías es nada. como- No, sé dónde está Alemania. Decí la verdad. No, yo sé dónde está Alemania. Yo adiviné lo de Sí, Mercedes, pero no adiviné. Alemania está en las Europas. Si son dos ya me mataste. Sí. Sí, antes eran o oeste, no sé. Sí. Pero Democrático federal. el otro o aquel es lo mismo, ¿eh? El otro, aquel, este, oeste. Es la misma Alemania. Toda una Alemania. Y ustedes están sintiendo lo mismo que yo, ¿verdad? El Sí. aire comienza a Mira transformarse. esa corna que sonó. Y la corna asemeja a una bocina de automóvil o a un llamado, ¿sí? Un llamado que claramente nos está haciendo el pasado, para recordarnos esta historia. Y yo me imagino, cuando Berta fue de Mannheim a Pforzheim a visitar a su madre, ella sentía el llamado de su madre. Claramente le decía, ven, lejos de los malos sueños, ven a mi lado. Y esa es la canción, la introducción de Dragon Ball Z, la canción completa, ven, lejos de los malos sueños. No, ¿en serio? Sí, la que va a sonar en la hora Balducci para homenajear a Berta Mendes o Berta Rincón. Los malos sueños, donde nuestro amor no sienta miedo, volaremos juntos entre